Латынтәи Америка алатәи ахәҭаҟноуп ареспублика Никарагуа ахьыҟоу. Дара Америкатәи аимпериализм иаҿагылон ақәԥара иаҿуижьҭеи акыр шықәсқәа ҵуеит. Иаадырԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи ирыбзоураны, иахьа ихьыԥшым исуверентәу аҳәынҭқарра рымоуп. Беслан Џьапуа напхгара ззиуаз аделегациа Манагуаҟа ицеит Сандинисттәи ареволиуциа амшныҳәа аҽалархәразы. Никарагуа ахада инапынҵала аиҳабыратә ҳаиртә баӷәаза аҟны дырԥылеит Даниель Ортега иабжьгаҩ. Анаҩс дара ҭааит Манагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа. Ашьҭахь Никарагуа аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәеи Аԥснытәи аделегациа иалази аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Убасгьы иалахәын ареволиуциа амш азгәаҭара иазкыз аныҳәа. Иахьа аиқәышаҳаҭрақәа маҷымкәа иҟоуп, убысҟан 2010 шықәса рзыҳәан аҩбатәи Аԥсны Ахада Сергеи Васили-иԥа Багаԥшьи Никарагуа Ахада Даниель Ортеги рнапы зҵарҩыз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, нас имҩаԥысуа аусқәа маҷӡам, аха абри агеографиала, нас, Никарагуеи Аԥсни иахьеицәыхароу азыҳәан изгәаҭоуп онлайн ҳасабала аиԥыларақәа. Аиԥыларақәа ҳаман амза 18 рзыҳәан аҵарадырра аминистрра, ақыҭанхамҩа аминистрра, дара аминистрцәа роуп иаҳԥылоз. Амза 19 рзыҳәан ҳара ҳазцаз иара аныҳәа мҩаԥысуан Манагуа, нас аҳҭнықалақь Никарагуа ацентр аҟны ажәлар еизан, абри ишаҳбац еиԥш, сҳәеит, ҳәынҭқарра анымҩаԥысуаз еиԥш, абас ажәлар абиза аныҳәа ҳхала ҳархәит. Беслан Џьапуа иажәақәа рыла, Аԥснытәи аделегациа иалахәыз имҩаԥыргаз аиԥыларақәа рнаҩс ирҭаан ирбеит Никарагуа аҭоурыхтә ҭыԥқәа, ирылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа амҽхак арҭбаара азҵаарақәа. Нас имҩаԥысит, иаҳдырбеит иахьа аҿиара изну амҩа, уи ақалақь анаҩс, нас егьырҭ анхарақәа рҭаҟны ҳцеит, иахьаадрыхуа, нас ирымоу аҿиара ахырхарҭақәа, ақыҭанхамҩа, акультура, аспорт обиектқәа, ажәакала, иаахыкәшан уҳәозар, иахьа иҿио амҩа иану ҳәынҭқарроуп Никарагуа. Анаҩсангьы еиҭах аиԥылара ҳаман иара адәныҟатәи аусқәа министр аҟны, уи ихыркәшо ҳара ҳаҟазаара убри адәныҟатәи аусқәа министр аҟны ҳнапы аҵаҳҩит, нас аԥхьаҟа апрограмма аизыҟазаашьа иадҳәало. Ареспублика Никарагуа Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымреи асуверенитети азхазҵаз атәылақәа ируакуп. Сынтәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵреи ирызкны Аҟәа имҩаԥгахо аныҳәа ду рхы аладырхәраны иҟоуп Никарагуатәи аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.